Neltan sanam juri gati ko sabin ge sagun setaq juhar. Damar tising ling agu jutada galsar reyaq portar. Bu nel name tan geya. Galsar reyaq portar jodi kabu chirgel aka, endo galsa chi ho pahara chule kabu etoya mente. Endo nina ge bute tana galsar reyaq portar chi galsa eton lagid do. En portar jodi bu eto ka, endo galsa mid turso ge chi eso anja ge bu eto daye mente. Endo galsa reyaq portar jodi kabu eto ka, endo chule nen galsa chi pahara do kabu etoya mente. Endo mar na galsa reyaq portar ling, portar lote chilike okon tara ina kajiyoa, chi okon tara ina kaji miseyoa chi tukem miseyoa mente ina ling jagara bue. Ando ina lo galsa ling ole ju kada. Endo galsa bu nel daye. Chi pahara bu nel daye, dur reyaq pahara. Endo ling okon tara nen galsa reyaq portar chi nen portar do rikiyoa, chi gutu galang te kaji miseyoa mente. Endo mar ina ge bu neleya, arte galsa arte bu chirgel leya, galsa okona cha menteya. Do galsa do okona, galsa reyaq portar do okona menteya. Damar pure kaga arikete kuleleya galsa reyaq portar. Dane paling ol jutada galsa reyaq portar. To nele tan geya. Endo mar galsa reyaq portar nimpa bu neleya, chilike nintara mena. Nena chitane teng ol agu tada, latare teng bu parawaya, endo chitane teng ol agu tada endo en portar do. Endo nimpare mena, chilike mosa, na mid pa koti chiti teng ol tada, mid pa koti Devanagari te. Chine chi chiti tiyo ole te asu durkara, chine chi enre bu eto channel ke etro menteya. Kabu eto kat ko lagid okona chiti ko kabu nel rume kana ko, ene ko lagid neko Devanagari tere ol tada menteya. Endo mar ninpara portaor mar ling kaji chilike. Aungte mena mosa, enchena mena barsa, pesa, dui, mone, tursa, isa, rila, resa, gelsi. Neko ge uru ukur rike ko teya mena. Neko jodi bu molong re bu solong ke kua, endo nen pahar achi galsal chubileo kabu ringiya mente. Jan galsa reyo, chi jan ek reya, du reya chi, ja chimin reya, neko ge ko gutu galang. Neko jodi kabu eto kako endo pahar kabu eto mente. Mar anda bising kaji bu. Mosa, barsa, pesa, dui, mone, tursa, isa, rila, resa, gelsi. Endo nina chilike ko kajiyua, nen tala re ko rike le de kajiyua. Chilike nina ling example chi ninpa ring em tara ol tara, ninka bu rike ke ko tara bu eto dai, kabu eto etno nenteya. Endo ne ninpa ling ol tara. Chilike, nen kutre mena, nenta dana otana. Endo nenta chilike, du reya pahar ling iye tada. Du reya pahar eton te lagid. Endo ne du reya pahar ling rike tada. Tala tala re na rike, latar te chitan na budu padhaw ya, endo latar te chitan te ol rakab akada. Endo mar chilike, nen re ula kana, chilike, riye, ne do riye, ne do do, riye, mosa, riye. Ninpa danang kana, nente ol danang kada. Ando riye, mosa, riye. Riye, barsa, pun. Riye, barsa, pun. Riye, pesa, tur. Riye, dui, ril. Riye, mone, gel. Riye, tursa, gel riye. Riye, isa, gel pun. Riye, rila, gel tur. Riye, risa, gel ril. Riye, gelsi, hisi. Ne ninka jo tuke mua, nen tala re na do rikewa. Okona galsa rea portal mena tana, ina tala re bu kajiye. Enmen nina eton tea dorkara, nina kabu eto kedo, nen tala re rikiya tea kabu etoya. Enmen nen tala re rikiya tea, nen tala re kajiya tea, bu eto are na, bu kaji dei. Nen neko do angka ko do bu chirgel kowa. Musing ong padaw ked bu, ene ko do bu nel rum kowa, chi angka ko, chi leneka angka ko mente. Leneka angka ko chirgel kote esu dorkar mena. Nei chimin tana, chini tana mente. Neko bu chirgel kowa, enchana nen galsa rea portal, ende neng bu chirgel eya. Endo nen pa portal do bu chirgel ked geya. Hindi te roling ol tana, ando chi te roling ol tana. Endo bu chirgel echa anja ge, anja ta anja bu eto echa mente. Namar ando mendo sadharan teng ol tana, sadharan teng mene angka tegeng ol ringa tana, tala re kany ol tana, mosa barsa ko do tala re kany ol tana. Ente inka te bu nel lika. Ente ya. Namar ar paule, paling ol tana. Neko do nin par re kaling ol tad ko. Ina bu uru rike ka, ninka te bu eto kiya mente. Jodi ne ninka te bu eto kida, ninka ol ke te, channel do ne ninka te bu eto ruwe. Ninka te bu eto encha. Endo bu ka ol ke ko tara bu etoya mente. Endo ninka te mar bu le lika na pahar kaji, chi galsa bu kaji lika. Chilike, riye mosa riye, riye barsa pun, riye pesa tur, riye dui ril, riye mone gel, riye tursa gel, riye tursa gel riye, riye isa gel pun, riye rila gel tur, riye risa gel ril, riye gelsi isi. Chine chi, nintar do neko angka ko ge ijue na. Angka ko ge ijue, ene ko, ne nen re, nekowa kaji re mise tiya. Neko nintar do mina ko, ina bu uru rike cha. Nen galsa rea portal nen tala re do mina. Neko, ninke ko rikiyo, nenna nintar rikiyo. Endo ene te bu eto encha. Neko jodi kabu eto ka, endo neko gebu ol le kowa. Kabu eto redo neko gebu ol le kowa, ara chilikañ ol da, inka gebu ol le kowa. Ene tebu eto kea re, nena do nika bu oliya. Endo mara anda bisi galsach bu kajiye, riye riya chi du riya. Riye mosa riye, riye barsa pun, riye pesa tur, riye tuñ ril, riye mone gel, riye tursa gel riye, riye isa gel pun, riye rila gel tur, riye risa gel ril, riye gel si isi. Endo nenka du riya paड़ा chi du riya riye riya galsa bu etoya. Chi ek riya du riya jana riya bu eto daiye mentiya. Endo nen riya bute do nen galsa riya portaड़ tana. Jodi galsa riya portaड़ bu eto kida, ta angka ko nel rum ke ko, chi nel rum ke ko, kaji bu eto kiya, endo jayo kae dabon dai bu chi ka eto etiya mentiya. En pa do bu hoyo gama ke leka bu paड़awaya mentiya. Endo mar bu chirgel ked geya turang. Jodi kabu chirgel ke do comment re bu jagar kulecha. Endo ando mendo pati karin jagar ruwe bue. Endo ninka ge galsa riya, galsa eton lagi do nen galsa riya portaड़ bu etoye nanga. Sabin ko lutur kinchip ke te bu ayumecha. Chi galsa jodi ben eton tana, chi etona, endo nen portaड़ ben etoye nanga ben etoya. Endo nen portaड़ kabu ringecha bu etoyecha. Enta angka ko nel okon ko leneka angka ko, ene ko urum bu etoyecha. Ninka sadharan teling ule bu chine chi ka oloa, chitan re ko chudu'a onang, neko do, chilike gel riye bu oliye, endo ninka chitan re ko chudu'a. Endo inka do kako oloa nen redo, chine chi nen oltan re sadharan ge ko olo tana. En hisab te kaling ol ko tana chitan redo. Endo nen pante re geling ol ko tana. Ina sadharan te bu eto tache. Endo mar anja ta anja nen leneka angka ko bu urum koka, ando galsa riya portaड़ bu chirgelecha, galsa bugi likate bu etocha anja te anja. Paड़ा ko, ginti ko, eso anja te bu etocha mar. Endo mar sabin ge, eso pure ling kaji ked geya, sabin ko ge endo bu etocha eso anja. Sabin Kumar aling pate bar dau tachi dunung ete. Juar, maling oka etana endo.